Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Modron TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya National Unity Group or murubbi ókkol, dustó aziz, báiyain ókkol, beradar ókkol, mor ustad ókkol, mor mastor alom báiyain ókkol. Ze ziyán mazé asó, yían mazé Allah Rabbul Izzote kúcir sáte, aramor sáte rakíbo buli acá ummid gorómor. Onorár dua borkot alhamdulillah, mui aram asóm. Macállah, tabarakallah, beca beci murubbi ókkole, dustó ahbab ókkole beca beci mocuwara diyé, sóla sali gorí aiyé, Allah taala jazaye háir gorouk. Rohingya mozlum maa boinaindor kéyalor mazé hár kiyóre endilla sabit kodom rakóuk, beca beci dua gorí. Hás goríyoré mor murubbi ókkol kussú hotá hoitó mone hoódde, añára fúañti así hísabe héndilla kussú nizottú córik hoitó mone hoó, añára fúañti hísabe kussú hotá rakító mone hoódde. Noiya hotá no, furan hotá eriya. Kiyán hoilé, añárar bútore zendilla niki ókkol zulum ókkol ói giyé goi, tóile añára ín bekkúnoré búli féliyóre, fóra félai endilla dahá zar. Kiyán hoilé, zodi no fóra de añára ek báilla ek báilla añárattú ador muhábbot tákito, ek báilla ekkán, ek bái ekkán mocuwarator mazé bála tákito. Hétolla añárattú furan añárar ziín guzori giyé thaim ókkol, ín bekkún añárattú fóra giyé, hás gorí añárattú fóra giyé, endilla ki hoódde eriya. Aijja ze añárattú no fóra óito, aññí kussú no kussú koumor hál haliyotor mazé bála tákitam, koumor loi zassé kussú bála mocuwarat goittám, bála zassé. Añára ziín niki Arkanor zobinottú Allah taala añáráre baár decót loi giyé, Allah taala añáráre jazaye háir gorouk, rahám goijjé Allah taala añáráre yían hóbor deriya. Tóile añárar uore uggúa endilla uggúa zulum ókkol ói giyé de, ziín niki añárar murubbi ókkole 78-or hotá hoó, 48-or hotá hoó, 42-or hotá hoó, lekin añára de honó duk zai no fari, kiyólla hoilé añára híndo fúnni hísabe, 90-r baade de ziín ziín ói aiccé, añárar koumor zulum ottásar, híkkattú de añára láti gorí hoi fari, kiyólla nizor hane dehá cíkka, báiyaindóttu dekkí, maáindóttu dekkí, bafaindóttu dekkí, nizor sóke kussú kussú sis ókkol dekkí. Ki sis án hoilé, añárar Rohingya koumor uore zulum honó iín aijja ódde endilla honó no. Tokriban 90-r baade lótiyoré añára ziín niki 91, 92, 93, 94 ziín añárar uore ói giyé goi. Iín zodi añára yad gorí tákile añára honódin ek báiyor ek bái añára théla mari no fariyum. Kiyán hoilé, añárar mouloi háfez ókkol, mastor alem ókkol, añárar murubbi ókkol, añárar murubbi ókkol de asé, sifuari tamma ókkol, ziín niki fucáwala ókkol accíl, híinor óite, ziín nojuwan de asé accíl, iínor óite, hondilla zulum ottásar goijjé de iín, onorá murubbi ókkol ziín niki decóttu baári, decót mazé accíla, decóttu baári, decór hóbor hóbor raikké, onorá bekkúne zano. Zihánot di firi sai dekké, uore Allah dekké de. Añárar koumor hondilla hálot ói giyé de yían. Híyan to añárattú 2000-or baade aiyóre fitna uggúa hálot añárar uore. Tóile abar 2012-r mazé aiyóre yá uggúa hálot, abar 2017-r mazé aiyóre yá uggúa hálot. Tóile añárar uore zulum, yáni stop nái, zulum tíyati nái, añárar uore dine dine asé, ferecani ókkol, zulum ókkol añárar uore ói aiccé de. Bout ki bái inde hoó de ki, aññí honó murubbi ókkol, honó partyre fosón gorí diyé bútottu no, aññí pablikore fosón gorí diyé bútottu. Aññí supporter party no. Aññí honó dolore supporter no gorí, aññí ziín añár ocáyi maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol niki zulum asé, tarálla dua gorí fari de durai. Lekin aññí bantani de bútottu no. Hotá no báiya. Abar onorá kiyólla hotá hoó de hoitó sailé, hámaká añár gaar mazé fori zagói. Añár gaar mazé fori zagói de sáñttu ki ekkán bari mikká, hétolla bari no fana yián hoór niloriya. Tóile aijja añára hodún decóttu ói baade yó, añára decór nagorik ói baade yó, añárar uore hondilla zulum ókkol ói aiccé. Añára honó IDP kemor laikká honó no, añárare hodún hodún añárar maa boin ókkol IDP kemor gola félaiye, 2012-13 lóti yóre añárar maa boinaindóre IDP kemor mazé hodda furat de hon furat diyóre añárar bái boinaindóre, añárar maa boinaindóre IDP kemor gola félaiye. Tóile bout bosór ói giyói, lekin honíkkattú yíanor babote honó kiyóttu yíanor babote sual nái. Híya babote 2017 mazé aiyóre añárar Rasidongor mazé maa boinaindóre siyol giramma gola félaiyoré, kala loile lo, noile tuáñra siyol giramma táiba buli hoi, dinor mazé 10 zon, 15 zon, 10 zon, 15 zon barottú niyalai dite thokon dal loiyóre. Tóile añárare zeén niki kurar songor bútore golai dase, kura gura zeén niki dase, hessa hessa fuskun fuskun thaim mozin dase eri de, thaim mozin golai fele. Hé sistem gorí félaiye ítara. Toi añárar nojuwan ókkol Arkanor zobinor mazé añárar baf báiyain ókkole hál gorí buzí faijjé, hál gorí zani faijjé. Zodi ki aijja Arkanor manúic ziín niki añárar Arkanor mazé ziín niki asé, hítara zodi ki baár dece zodi nil no zaito goi, Bangladece zodi hijrot zodi no óito, Bangladece zodi nil no zaito goi, tarare yó de Rasidong zeén niki dase, siyol girar bútore golai, songor ma kura sora kaman gorí dase fali fali raikké, héndilla gorí gorí rakí. Baharhal zouk, tóile añárar uore zulum ókkol ín step by step ókkol ói, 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 ói aiyér de. Añárar koumor uore zulum baráte asé, homar nái. Toi Bormar target, Bormar program ibá beci durot lóti yóre asé mela fúna zar murubbi ókkolottu, kiyán hoilé añárare uggúa zaga sáf gorí felon, uggúa insánore sáf gorí felon, endilla mikká target ítara loi, lekin Borma nakamiyab ói giyé goi. Kiyán hoilé, zeén niki IDP kemor gola félaiye, Rasidongor mazé siyol girar bútore gola félaiye, Arkanore tarattú endilla gola fela hotá target tara raiccé, íbar bútore gola no fare. Híyan zoriya Borma nakamiyab ói giyé goi de yían dahá zar. Tóile aijja añárar uore eto kisimor zulum ónor babojudo yó, eto kisim mani, añáttu hás gorí yóre, ekkán zagattú añára forer, añáttu zaga añáttu rasta bana forer. Rasta banaite, rastar mazé bout keñra ogora tákibo. Kiyá? Añára dudor dóilla honó sáf honó no, hás gorí aññí dudor dóilla sáf no. Añár bútore beca beci hosora asé. Aññí beca beci golot mazé así. Lekin añáttu age uggúa rastattú hañçibar agottú keñra asé, zoñl asé, añáttu age sáid gorí fela foribó. Sáid gorí bade añáttu rasta ibáttu aññí diyóre aññí rasta ibáttu fuac faiyum de. Noóile keñra untú gutá maribó, keñra intú gutá maribó, aññí intú hol háiyum, aññí intú keñra fúçiyum, hétolla añáttu zoñl ín sáf gora foribó. Toi aijja sisín añárar bútore óna sil sisa. Ziín BDF e hálot cúru gorí aiyér, BDF e gorí gorí aiyér, sisín añárar bútore óna sil sis. Kiyá? Añára taráttu zulum háiye de koum de tálla. Añára taráttu zulum háiye de koum de tálla. Tará lekin zulum háiye háiye goillé yó, tarár right asé, tarár hók asé, tarár azad asé. Tará hók goré tará, yíanoré gura completely háibolla gorí tará yían kucíc gorér dé. Lekin añáráttu zaite, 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 ókkore théngor tólor meçi zaigói bazar de asé, théngor zutá dó añáráttu giyé goi. Te cisín añáráttu añára sil diya. Te cisín sai sai añáráttu kucíc gorí fásil gorí sar. Kiyán hoilé, añára sirif party fosón gorí de bútottu, dol fosón gorí de bútottu. Uán no báfi de ki, Allar hókum nobir torika loiyóre. Aijja zodi aññí ekbar zodi théli hoódde óigile, hailla binna ar fuddin dóri arzon théli hoóibo falla. Hailla binna ar báibain dóri arzon théli hoóibo falla. Kiyamotor moidanot aññí ki gorim de, yián aññí nize. Te baki mor murubbi ókkol, mor dustó aziz, beradar ókkol, Allah taala onora beggúnore, more ar onorare Allah taala buzíbar maddá douk. Yiántu mui kussú no kussú hotá hoói giyóm. Tóile iín onorar fúañti mui sáat así hísabe, onorar fúañti 24 gónta tákum hísabe, becá beci kúci lage onorar fúañti asóm de yiánor mazé. Ar WhatsApp or lainor mazé goríle mottor Rohingya National Unity group buli ekkán zodi dekíle mottor uggwá group dekíle beci beci dil ar mazé kúci aái zagói. Zodi abar er bútore zodi sibi goli sar dóite gile, ekkán diyam fúni, abar nize zai mone hoó. Kiyá, cúndor no lage de fúni dile sis ókkol dahá de tolla ba. Cúndor no lage de fúni dile abas ókkol fúna de tolla. Toi mui hono hono murubbi ókkolore hono kiyóre attack goijjum de nila hono no. Lekin onorár fúañti mui uggwá bái, onorár gura bái hísafe, asómi hísafe, onorár fúañijja hísafe, asómi hísafe onorár fúañti kussú no kussú mottú ekká hoibálla buli de asé mone hoór. Kiyán hoilé, ze hono uggwá insán sínar mazé, golar mazé zodi ocánti ódde tákile, hámaká át gola diyóre uri de féla foré, baade sína fatol ói zagói de. Te yá, yá mottú kussú demakor mazé zehénor mazé guzor de nila kussú hotá onorár muúntu raikkóm. Hono kiyóre mui attack goijjum de yían no, mor hotár mazé golot hámaká óibo, kiyá mui boni Adom hísafe. Tóile mor hotár mazé zodi golot ói tákile onorá murubbi ókkole maf goríba. Mui Allah taalattú maf sai. Allah taala yó more sehet afiyot sáte rakók. Onorá murubbi ókkol zedún niki asó, edún bekkúnore Allah taala sehet afiyot sáte rakók. Allah taala hár hotá hoóra. Hotá iín asóle to añáráre, bolke ettún aró bicí, ítara hoibó. Hoibó de kiyán hoilé, rifuzi añára, añárattú rifuzi hono no dekí, lekin 90r baade lotiyóre, 91, 92, 94 lotiyóre zedún niki rifuzi ói aiyér, iín step by step dekí dekí aiyér. Dekí dekí aiyér mani, dóro na, zen niki rifuzire, bicíttu bicí tarare rifuzi 2 bosór, 3 bosór, endilla accíl de. Toi ibá añárattú bicí lamba thaim hái giyói rifuzi emottor mazé. 2017 lóti 2022 foijjonto óite gele aijjó añárar ekkán hono hálot sistem ekkán boni no aiyé. Decór mazé zaibor yián ekkán sistem ekkán boni no aiyé. Toi ítarattú de asé, Rohingya koum loiyóre de asé hár ki uggwá tejarator mazé boiccí. Hár ki Rohingya koum loiyóre tejarator mazé boiccí. Hotá no fo, kiyán hoilé, zen niki Rohingya koum endilla koum de ze zagar mazé niki, tarattú hono insán zati hoiba no tákito, fari zaga accíl. Hécor zagare Rohingya koume haçiyóre fúañ goijjé. Hécor zagare zongol haçiyóre Rohingya koume górbari banaiyé. Hécor zagare Rohingya koume sáf sutura goríyóre, sáf sutura gorí raikké. Karon age ekkán fari zaga accíl, híyanor ekkán ehón fara sistemor zaga boni giyé goi. Elle mor mazé zaga iín bahar ói zargói ehón. Dui lombor mazé ziín niki Rohingya ókkolor ettónor zoriya baár dece ziín niki iskul ógara ókkol baindé, ziín ziín bilding ókkol niki baindé, NGO ye baindé, folonai baindé, dosanai baindé, bibinno bibinno dec ókkolor, modot goijjé baindé, ziín niki iskul baindé, madrasa baindé. Toi taráttu cícin bekkún zorurot fori zargói, taráttu cícin lager bekkún. Toi añárar zaga to kengóri niya laibo? Añárare endilla mojburan taráttu ham gora foribo de. Añára zeén niki Bangladecor mazé, gelen diyóre gurban diyóre, gurban diyóre zeén niki Bangladecor mazé fara aiccí, Borma koumor zulumor zoriya, endilla eggúa añárar zulum óiye foribo de hé zaga hínottú, zeén niki añára óde gurban diyóre de asé ókkole zaigói, rifuzi talor mazé hékkole zaiyóre adibi kemot goli goi, siyóre gila gori goi, hín hono honikkattú zorurot no. Hotá no hoiya, cícin hono honikkattú zorurot no. Duniyair mazé aññí sai de ki, aññí sai de aññí ekkán faida goríbolla, duan goríbolla nize bazi. Tóile duan ekkán dagor tákile ekkán honikka kere tóile aññí nize loibolla, baade aññí bibinno dóronor ham ókkol goríbolla, duniyair mazé pablik bafe de nizor ekkán amodoni mure mumikka baraibólla. Duniyair mazé zedún hókumot asé, tará báfibo de nizor decóre torki goríbolla, nizor pablikore torki goríbolla, nizor zagare torki goríbolla. Toi iín tejarot. Añára endilla mojbur gorí felibo tará, zeén niki añára zendilla niki Bangladecor mazé báci aigiyói goi, báci iyóre Bangladecóttu Borma za fore fán. Híndilla torika, añárattú diyan cis asé de.